Naimbag ng oras yu amin papagkayam kan kadrama, ti surat nga intay basay ta, kat naggapo kini pagkayam Paula, at taga-probinsya ti Cagayan. Ngam sakbay ti amin, shout out pa'y kadagiti papagayam tayo, anaayat amang tartarabay dito'y programa tayo, akas kada. Zenny Villarda, Nella Talawe, ijay Hong Kong, ni Marian Garcia, ni June TV, kani Geraldine Larocco. Kumusta kayo amin papagkayam? Kastameten dagiti jak na ibasa anagan. Taaduda unay. Amoy latan no asino kayo papagkayam? Sapay laguma. Tadi kayo maumuma amang tartarabay, kadagiti programa tayo. Bueno, papagayam, intay man nga rod basaan ti surat ni Paula. Dear Lady L, naimbag nga oras mo. Rugyak man ti agsalaysay, iditawan 1937. Gapoy ti rikat ti panagbiag iti lugar mi nga Abra, ingkedang dagiti nagannakanyak, nga umakar kami iti pagnaudan, manipod Abra, nga aging ka iti Cagayan. Talo a Domingo a dinalyasat mi manipod Abra, nga aging ka iti Cagayan, Lady L. Awan pa'y idi ti transportasyon, kapag pagnaan mi laeng idi, kat igid ti dalan ti pagturukan, kan panganan mi, Lady L. Aginan na kami laeng biit, kat ituloy mi manen ti magna. Manmano kami la makapangan idi itiin na poy, tapasig amais, timak makan mi. Nagnaed kami nga rod dito'y Cagayan, Lady L. Kat nanam ay basit ti panagbiag mi dito'y, tadda pagas nga apuyan mi. Naglabas ti panawan, tawan 1941 idi. Katagtawan akmat idin iti 11. Idi nang rugi ti gubat when no World War II. Sinakop dagiti Hapon ti lugar mi. Iso anamin ano kami nga imakara iti pagnagdan. Tapno mayadayo kami laang iti pagkan. Gapu iti mapaspasamak, agyera. Kabayatan ti gubat, Lady L. Adda dagiti Hapon ang nagdaton kanya. Adda pa'y opisyal dagiti Hapon ang nagdaton kanyak, kat kayat nakayawid iti pagilyanda a Japan. Ngam nagbutangak, Lady L. Iso adyak inaklon ti panakayat na. Tagdat-daton mat idi ni Delphine kanyak, kat iso ti inayat ko. Iti saan na nagpayag? Nagkalaysa kamin kini Delphine, Lady L. Agtawin naglaang iti 13. Idi nakiasawa. Kat naaddaan kami iti 7 nga anak. Iso da Wilfredo, Rudy, Evelyn, Garding, Mario, Carlito,
kan Delfin Jr. Naayat ka na anos nga asawa ni Delfin. Naibangon na kami idi iti kinarikat. Tamay sa idi a pulis iti lugar mi, Lady L. Naglabas ti manu atawan. Sikog ko idi ni Delfin Jr. Idi adda nagpukaw iti arubayan mi, kat inayabandang. Kinunada, amapan ko kanu kitaan ni Delfin nga asawa. Dagos nga rod arimuarak iti balay mi. Kat nagdadarasak anapan iti imbagada at iso nga ayan ti asawa. Katanyan, Lady L. Tanakitak anakada sayon ti asawa. Inawid ko nga rod ti ulo na tapno ingato. Idi nagayos ti dara manipod iti taltal na. Tinagbat dagayam ti tenged na, Lady L. Nagkasang day di apasamag, Lady L. Tanaga na wala ang iti agap-apat ti asawa. Ngam iso tinadangran, kan na isagma. Kat napukaw mi kadag iti anak ko iti apagdarikmat. Nagbayaga na kailiw-liwag ak iti napasama kiti asawak, Lady L. Pinampanunot ko dagiti anak ko. Ama kasapul kanyak. Tawore na sakit tinapagdang ni Delfin. Masapul nga ituloy kulat tatibiyag. Kat subaag ti karit tibiyag. Adimtang itibiyag mi nga agiina. Diya ka mo no kasano arugyak ti amin, Lady L. Tapampanunutag no kasano nga isakad ko ti panagbiag mi nga agiina. Tawan mo ti asawak akabinadang ko. Amang panagkal kadagiti anak ko. Naglabas nga rod ti panawan. Ininot ana iliw-liwag ko tinapasamak kini Delfin nga asawa. Idinagdaton kanyak ni Manong Alvaro. Kabsat day di asawa. Kinunana nakasagana mangituloy iti obligasyon kan responsibilidad day di kapsat na, anapanawan na. Katagbalin nga ama, dagiti anak ko. Pinampanunot ko nga rotidjaya na kanyak, Lady L. Aging ka naglabas di panawan. Kat nakarik na akmeten iti panagayat kan kuana. Naadaan kami nga rod iti talungan nak. Iso da Eder, Loida, kan Laila. Naanos nga asawa ni Alvaro. Makuna apagwadan, tanagagat nga aggamulo iti daga. Iso ajak pulos nagbabawi anak ki asawa kan kuana. Naglabas ti manu atawan. Panggap idi ni Carlito nga anak ko ti tumaray akagkawad iti lugar mi.
Napopular ti apelyido mi idi Lady L. Nagbali na nasayaat kan pagwadan a pulis day di Delphine nga asawa. Dakkel nga rod dinamnaman ni Carlito ang mga bag iti daydi nga eleksyon Lady L. Idi simang bay manen tinasaam. Apagtan iti biag mi. Tabi nagsulda ni Carlito. Sagbay ti eleksyon. Kat iso ti impatay na. Nagsaam iti maysa nga ina akas kanyak tinagbanagan ti maysa nga anak ko, Lady L. Nga mawanan ti maaramita. Tawanan at talaga ni Carlito nga anak ko. Naglabas nga rod ti panawan. Nadamag ko ana alukoy dagiti rebelde ti anak ko, ani Garding. Kastamatan ti asawa na, ani Feli. Kasimurot da iti rebelde a grupo. Iti may sangal daw. Adda engkwentro a napasamak iti nagbaetan dagiti militar ken rebelde. Kat nadamag mi amaysa ni Garding. Kadagiti natay iti benag dagiti rebelde. Nakalasat nga rod ni Feling asawa na. Iti napasamak aranget. Masikug idi ni Feli, Lady L. Kat day ta tinakaigapuan, ti pan nakadadaal, ti panunot na. Nagpukaw nga rod ni Feli a manugang ko dito'y lugar ni. Kat di mi ammo, no sa dino tinagnanagdan na. Naglabas ti panawan, nagsubli ni Feli. Ngam iditinamag mino sa dino ti ayan ti anak na. Kat kinunana, nga impadawat na kano iti agasawa, ijay kalingka. Dinamag mi nga rod no sa dino apaset ti kalingga ti nang ipadawatan na iti anak na. Ngam kinunana, addi na ammo. Naglabas ti adu atawan, Lady L. Ngam saan anagimbag tinadadaol a panunot ti manugang ko. Aging ka anadamag milangan, anatayan daytoy, gapo, iti pan nakaipit na iti bas. Naglabas pa iti adu atawan, Lady L. Idipim mo sayan ni Alvaro nga asawa. Kapo iti sakit. Iti agdama. Agtawan akon iti 90. Kat nalitnaw pa'y laeng iti lagip ko. Dagiti pasamak, iti napalabas. Kat kadagiti sangapulo nga anak ko, 5 laengan tinabati, Lady L. Natay iti sakit da Mario, Rudy ken Loida. Kat kaaduan kadagiti apukok ita, ti adda ije ballasiw taaw.
Adda ija Europa, Australia, Korea, kan partes di Middle East. Kadiso damat itan ti mang suporta kanyak, iti agdama. Kat gapoy ti agdama a pandemya, iso asaan ka makarkarwar Lady L. Liwliwak meten ti agdengdengeg kadagiti programam. Kat sapay lakuma, tama pagasatan a mapili a maibasa tuy surat ko. More power iti programam Lady L. Tuy pagayam mo, Paula, iti probinsya, ti Cagayan. Lola Paula, naidumduma to'y pakasaritaan ti biyagyo, nga intay imba sa ita. Kat makunak anagasat kayo, iti likudan dagiti adu a panubog adimtang iti biyagyo. Tamano a henerasyon tinakita yo. Nakita yo tinagbanagan dagiti anak yo. Nakita yo ti idadakkel dagiti apu ko yo. Nga iso itan ti mangmangted maris iti biyagyo, kan mang supsuporta kada kayo. Kat siguro, nakita ni Apo Diyos ti kinatip karyo, iso ada kayo tinabati anang kita, kan nang padakkel kadagiti anak yo. Kataganad kayo nga roda kanayon, Lola Paula, tarigagayak ti mataginayon asalun at yo. Katagyaman akmet unay itingkay panang tartarabay, kadagiti programa dito'y channel tayo. Alagastan, Lola Paula, katagyaman ak iting ka pa nagsurat dito'y programa tayo. Love Letter. Kadagiti amin na dumdumngag, maawis kayo amang ipatulod iti padasyo, nga intay idrama, kan ibasa, dito'y programa tayo. Love Letter. Iti email address, loveletter143@yahoo.com.